Thank you. Om Mang. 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 Langsung. Nah, itu kan. Thank you. Swastiastu. Nak lén to. Yén suba di manuaba. Apa buin di Gunaksa to? Nak lén gumi riki. Ané makada lén punapi? Orang riki ring manuaba to. Gumi, gumi wayah. Yén sing nawang manuaba. Kondén di sini. Manu apa? Manu tapi artinya manu manusia, manusia. Sang Hyang Agama. Apa itu napi? Di bawah. Sang Hyang Agama lah yang dibawa oleh orang-orang yang ada di Manuaba. Tepuk tangan. Nak lén gumi riki, napi malih Banjar Gunaksa, guna. Oh. Nak maguna nyanan saking Gunaksa. Sehat nika. Tapi malih tiang ayah itu pun nak melénan pesan ajak ka jumah tiang. Yén jumah tiang, tiang ngelah keponakan ajak basa Bali ngerti sing. Wih, mara tiang mara teka negak, wih, dija kadén tekané alit-alit. Alus-alus naos nak mriki ring Gunaksa. Om Swastiastu, Pak, saking napi? Alus-alus naos nak mriki. Melih jak keponakan tiang jumah to. Yén keponakan tiang jumah ajak basa Bali ngerti sing yo. Nama kelo yang ngoyong di kota tumbén yo mulih nadak apa kuluk ning mall niku. Kuluk packing nadak. Kecuali ke dalam, tumbén yo mulih ngeling yo. Eh, om, om ini om tolong om anjingnya sakit, kuluknya gelem yo ngeling. Tanah gelem ngeling sing. Kecuali ke dalam, tumbén keponakan yang mulih ngeling, kedisian, gelas kuluknya keban sesapan. Eh, cai kuluk yang mulih ci gelem, dia makelo ci gelem, dia terbangko, bangko di panci, baru kita nadak. Seger kuluknya, makesiab keponakan tiang matakon ya. Om, om, itu mata Sanskerta ya? Iya, kata dang baik lah. Kecuali itu di sembangan lacur. Tiang gelem. Teka keponakan tiang, alih tiang ke kamar di siang kelas tiang. Eh, cai kuluk. Yén mula ci gelem, itu mula ci gelem, yén bangga, bangga, baca. Awit tiang nunas, nah, alit nika satmaka kertas putih, kéngkén ja tulis kénten dadosné. Awit titiang nunas, ring panglingsir titiang riki ring Gunaksa, mari kita berikan tuntunan yang positif kepada generasi muda. Kemarin tiang mriki ngayah, kesana antuk sanggar BMW, wih, semangat nak uli Tegallalang niki lho. Kita tepuk tangan dong, ya. Kalian masih depan aku. Kecuali di teman yang hati berapi, ngayah yang mriki nak sangkaning Pak Man Bolu. Man, nami dadi Jaja, Jaja Bolu. Pak Man Bolu. Yén tiang nunas niki Pak Man Bolu kayang niki, yén sampun kayang Valentine niki rauh, Pak Man Bolu niki jeg bolongin. Ngerti? Nah, kodén masa kampanye sih bangun. Oke, malah dia menanti, tapi yén tiang ayam niki nak pendidikan, nah, orientasi dua niki lah nyamai Jojon, niki lah Jojon. Mai Jon, suangi panciné. Wong rasa-rasa titiang Jojon riki ngayah ring Gunaksa. Isi gedé jauh. Jon. Iya. Yén monto sekan, sekan gongé ngamelin ci pesu. Léklék ci nyelonong cara barong landung. Cang berpikir. Berpikir. Pasti kalau suud nih gitu kan, Nas. Antian ya kenyal dong suud gitu. Woi, yén biasané gaé gamelan. Ci pesu ngikel. Oh. Léklék ci nyelonong cara ogoh-ogoh. Sama latihan nih. Oh, pernah. Yén aku cang ngikel, pingsan bisa jadi. Gedé ya. Oh. Dekat ke dokter. Ini sih dari. Ini hijau. Di Gunaksa. Oh. Joh kalango. Ki gelap di jebok. Dia itu nganggo laser. Kalau itu maksudnya bisa hujan. Dini kok pasti sih hujan gitu. Di jauh. Dini. Udah mati ini. Main-main. Aduh, ngawang-ngawang di Gunaksa. Mangkin gedangé mabusana adat Bali nih. Iya, nepukin cenah lanang-lanang mudang. Lanang-lanang mudang. An istri-istri. Istri-istri nganggo kebaya. Engkén. Yén buka kéné payah sida dani. Oh. Ingat cang daging Dharma Wacana di TV-TV tadi. Isin Dharma Wacana di TV-TV kok engkén. Sing ada lén nuntun umat Hindu apa jujur. Banyak saja. Benar. Tuni semengan. Oh, tuni semengan. Purané cang mabanten di sana, intip cang mantrané. Oh, purané cang mabanten, intip mantrané. Intip mantran purané cang mabanten. Munggah di banten, matekto, matimpuh di atas sana. Oh. Ini mantran. Ratu Betara sané malingga-malingga niki, titiang aturang tipat kélangan, tipat dampul daging kacang saur, murah bentuk minyak pinoli. Madaging ulah mayang bangkok puniki mah ulah ada penyakit mah, akidat mengandung kolesterol. Dong kéto mantran purané cang mabanten. Baru kéto mantran purané cang mabanten iki. Ketunik ya. Ketunik. Wih, kemudian kita wak mabanten. Oh, benar. Wih, bangun di sini udeng mata. Udeng mata sini. Beli sing lain mabalik TV. Di TV beli apa yang kita maturan, ke kita undangan apa mah jujur. Mirip pas keliwat jujur purané cang. Tanggul mantran purané cang pasti sing setandingan cang. Ya gitu. Sugra Ratu Betara niki sampeyan pun nganggah. Ah, ya nganggah dong nih. Tadi sing pang ada pica. Oh gitu. Tur ritatkala Ida Betara malinggih. Yén melis melasti ke segara. Lén mantran. Ada mantran. Enten tuh. Yan Palungguh Betara lunga nglawanan, éling mamargi sebelah kiri. Mangdané kan ada antuk rombong. Rombong punika penuh madaging kuah sapi tuh. Wénten gardu tegangan tinggi, mangda ledang. Palungguh Betara peklét, mangdané ten kena setrum. Wéh. Ija ada Betara kena setrum. Artinya mikir jujur ya. Angka pamagan Betara pang jujur. Sing ngaé-ngaé. Ke gumi Manuaba, ngedeng mantra di tidong-tidong. Inggih. Sing nawang gumi Manuaba. Inggih. Gumi Manuaba, gumi wayah, gumi tenget. Tenang. Yé, kedeng gumi wayah, apa kedeng ci? Inggih. Pasti ngelah pura dalem, puseh, désa. Kadén ci nyambat dalem sih tadi. Oke. Yén dalem biasané alih mangkoné berat. Oh, berat. Jadi bisa kéto? Mapan ayah-ayahan mangku dalem, bawa ajak situ. Oh, saja. Di samping itu, oke. Mantran mangku dalem dan jenengan. Oke, mantran mangku dalem nih. Sampun ya, malboro kanggo, budang barang kelandep. Sing ngaé-ngaé aja, mantran mangku dalem, repot-repot rokok. Coba mantran mangku dalem, iya mangku puseh. Nah, iya mangku puseh. Ayah-ayah mangku puseh. Ayo. Di puseh Betara Wisnu malinggih. Saja mau. Pas liu nunas tirta. Ayo. Mat memantra sing kita. Oh, pas mokoh, eh? Déwa mangku puseh mantra. Anapas-anapas lah mantra. Ini mantra mangku puseh. Yo. Satu minggu. Iya. Anapas-anapas kita mau mantra. Sing ngaé-ngaé, gitu. Dia gitu mantra mangku puseh doang, Ci. Penampilannya bisa nagak, banyak berubah adanya. Berubah. Boleh Déwa Aji. Pak Man, Pak Duk, bisa onyang dadi Pak Yan. Pak Yan. Pak Yan ayam. Sing ngaé-ngaé, gitu. Ini biasa tadi. Artinya ada pergub ini, Bu. Nah, yang ngerawasan pergub ini. Hari Kemis, mau pakai adat. Pakai adat. Hah? Nganggo bahasa Bali. Otomatis. sekolah pakaian adat, nganggo bahasa Bali. Oh. Inggih, ya. Né bahasa Bali, né nganggo sedina-dina, anggo pidato, lu ngasana di. Oh, maksud ciné? Contoh. Contoh anggo pidato, inggih. Wakil Gubernur Bali, Cokorda Arta Ardana Sukawati, mapliket kumis dané, ritatkala ngrayunan kemoh. Ada. Mapliket kumis, itu ada kumis mapliket, main-main. Itu kan pidato. Nah, yén anggo olahraga, Mas. Yén anggo olahraga. Nah. Ican itu ngontrak politik. Maaf ini. Yén anggo olahraga. Yén anggo olahraga, apa tadi anggo berita olahraga? Olahraga kan bahasa Baliné sih, naon? Yén olahraga bahasa Baliné apa? Nguyak iban. Oh, yén olahraga nguyak iban. Wih, halo nyuci ngaé bahasa Bali olahraga. Yén nah push up. Push up, makakep, anggo, anggo. Main push up, makakep, anggo, anggo. Cilupian, nah, misalnya jadi sepak bola. Reporter biasa kan lagi bahasa Indonesia. Oh. Ini bahasa Bali yang ngomong. Yén bahasa Bali, tim kesebelasan apa bahasa Bali? Yén bahasa Bali tim kesebelasan Banjar. Play. Yén cara ci apa tim kesebelasan? Tim kesebelasan seka penyolasan. Oh, main-main. Alu dengan tim kesebelasan seka penyolasan. Hakim. Yén hakim betul. Ada hakim garis, ada hakim gedé. Oh, hakim anu di sisi apa? Apa kober? Kober bendera. Itu adané saya gue. Saya gue adané. Ya, jadi cerita main ini. Bali United main. Ajak ke Persebaya. Oh. Oke, bahasa Bali ini. Seka penyolasan Bali United mayuda sareng seka penyolasan Persebaya. Payudan kakawitin. Oh. Bola katanjungin, malih kadapet lén, makecos pesu, raris saya gue munggahan kober. Waduh. Disampuné saya gue munggahan kober. Anu tengah ini, saya gedé. Saya gedé itu. Kau wasit itu saya gedé ya. Wasit itu saya gedé. Yén anu ini, kotak penalti. Ada bahasa Bali itu? Ada. Apa itu bahasa Bali kotak penalti ya? Wewidangan saya, wewidangan Karang Tengah. Main-main. Dong kotak penalti wewidangan Karang Tengah. Itu yang bahasa Bali. Oh. Hewah, Bang. Yang olahraga lagi bahasa Bali yang di komentator. Oh. Kecuali nak dulu bahasa Bali, loh. Yo. Itu madan bahasa ibu. Oh. Tiap apa tadi, tiap banjar, tiap wilayah ngelah kearifan lokal. Cara munyi di Manuaba, cara munyi di Kendran, cara munyi di Glumpang, cara munyi di Cemok. Itu kearifan lokal, Mas Nawan. Ni pertama dini di Bunaksa. Oh. Nak bumi, bumi. Tengah. Itu orang tengah, tengah, teh. Iya. Ci ngawag-ngawag, ci. Yén bumi tengah tawang ci. Iya. Ni cara jani. Ada ni ini kok. Yén kéné bumi di tengah lantas. Oh. Becek cara jani. Berhubung. Yén satwa, ci ajak dini mau ngayah. Oh. Di Kalingapura. Ngiring tadi sekemargan dané Ratiana Patih Madu. Oh. Ida nak weruh ring Weda, bakti ring Widi, tan malupeng guru ring mitra puja, asih ring kulawarga, yén suba kéto pemimpiné nggih. Nggih. Wih, sing jada bani para panjak. Patih, nak lebihan minum. Oh. Kadi rasa nak lebihan sastra, yén lebihan nak makan sastra, punya ada. Yén punya, boleh apa bau kuda. Oh. Sing nyidang ngisiang paukudané. Sing pantas pesu, lantas pesu. Oh. Sing pantas bisa ngaba déwék. Dija kena ngoyo. Yén ada anak, yén ada tamu, kéngkén pantas né. Oh. Bisa ngadang timpal. Sing ngawak-ngawak. Yén genah jani. Yén genah jani. Yén cara Calonarang, gitu. Oh. Yén ni genah bangké, Bang. Dija. Bani. Di pasar. Lautan. Di jalané. Badeng, di margané, jalan. Ya, pokoknya mah. Tiang. Mana buané sih? Amah tiang listrik. Ini téh, ngiring dané rakyat patih, pang sing kasép penangkilan cai kelawan ican. Sugra. Palungguh Rakyana Patih, Palungguh Gusti, digelis-digelis medal. Titiang sampun siaga nabdab kadi sumedal Palungguh Gusti. Yén suba sang anaké nglarang sinatria wangi puja. Uli diraos pamacina. Magejaran kadi rasa seisin jagat. Aja, Ring. Apa buin lantas dini dadi Sang Maraga Mahapatih. Patih maraning pakuh, pakuh kapining del pawecanan Ida Anak Agung. Nggih. Nggih, tiang, tiang. Tiang. Duh, Bapak di campurun inggih, Palungguh Gusti. Ayo, inggih, sekolah ada, Gusti. Noh, pada sila, sila, kalakan ke sila. Sila, Tuhan, Durus, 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 Palungguh Ratu. Mula lén kawibawan Sang Maraga Patih. Iya, lawas. Lawas ya, Dewi Kalangan Lakrian. Atiwan katuan mati. Budi ngaji. Yén tolih ci, cara nyén. Takut anak. Ampun, sarakan Tuhan aku menying mantil ampun silakan. Lintang mawibawa buat sepedal Palungguh Gusti. Yén wantah dados kami pinunas titiangé. Ring napi lelah titiang ini kawibawan Palungguh Gusti. Iwan ring kene kangsa wangsil. Iwan kapila-pila. Luwih kayu siapa aku siapa. Iwan maluh ya tuan kanan samudra. Yén alih lantas saé, yén di pasih, calonné. Yén ring segara orang bijak. Iya. Tan pinah Palungguh Gusti, adi Sang Hyang Baruna. Déwaning samudra. Lintang mawibawa. Sot, sot, déwaning Baruna. Ini patut. Wasa, wasita. Amin, samudra. Wiakti manati. Nénten purun titiang inggih Palungguh Gusti. Titiang kaulan Palungguh Gusti. Arekan sayang niat ringan. Inggih titiang. Iwan kapilih batu mangké. Loh pinda-pinda akena pati di tanah. Sapunika sida. Iwan manunggu ané kados mati. Ayo siapa batu. Jor, bedingah ci. Yén rerang buat tata udanan, ini kawibawan Palungguh Gusti Patih, yén di pembanan agung caranya. Yén rerang titiang ring pembanan agung, Gusti Patih sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sengah kok. Iya, jelas. Kalau boleh apa-apa. Ya. Oh, sing jangan ngomongin apa sih? Gusti untuk jelas. Cara ngomongin bocor kan mata aja. Enggak nih, boleh dong. Waduh, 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 waduh. Tapi ini, tapi ini. Waduh, waduh, waduh. Bang Dodong. Eh, wajib, wajib. Bungut si wajib. Wajib, benar, ya. Ah, itu sih. Waduh. Waduh. Kurang dong, itu. Yang gede kurang. Gede kurang ya. Ini, bisa miring. Waduh, waduh, waduh. Kurang dong, kurang dong. Waduh, selalu, waduh, selalu. Kurang selalu. Waduh, bulan, waduh, bulan, waduh, bulan. Bulan, bulan. Apa bulan nih? Bulan, bulan, makanya saya tetap kuncinya. Dua bulan. Kok kali dua bulan? Hah? Kok kali? Apa tuh bulannya? Kok kali? Apa umur si mama? Kok kali? Ayo, bulan. Oh, iya. Ini kijang sampun sampun. Wah, mati, mati sini. Lurus malu kok itu mati. Nak mula saja kadi pengantar paman kakak. Yén wantah ledang, uninganga napi kawéntenan ring sajeroning apan mangda titiang uning. Muat sungsut kayun dané Gusti Patih. Menawa kita sampun katon. Iya, ning. Yang uning kéwala uningé wantah akidik. Yéning wantah dados ati pinunas titiang, mangda ring Gusti Patih sami ngicén napi sané. Pirang dina was. Ing ulun madep manati patut diatur marwati. Yén satuan, duking muni, sapemadep ané Ratu Patih Nini, Ratu Patih mau tak mau, kalau dimaksud. Natan kana satu, natan kana berkah kana, wanita tua kawan sing. Sing ada musuh ané wani. Apa buin para panjak, cemonyang suwakti, tapi ini kami rakyat Madya. Mohon pinaka patut di atas. Wani-wani ngelarang. Patih Sinatya mau memuja. Mabes linggih Sinatya. Buat tuan luar Sinatya. Wani-wani ngelarang. Ngabeh sesuunan nyata dini kali di kali. Iya, teman lagi. Wan hana pertah caga pilih-pilih bersama watu kanan kanan seperti pemimpin. Sirap. Hasil punia tumariawan. Ané makada sing jatuhé. Oh. Dua ané itu seneng saking mampunya. Ngicén di panjak. Mangda prasida raos sacara jani. Para kehidupané sejahtera. Inggih, Pak. Yén suba mondok ati sapamargin Ida sesuunan ané ada di kali itu, dong kénkén kabéh unduk, dong ujan sampai mabiak-biak, jegrug tapi jaga di kali itu, apa minta terima kasih. Manawa yang mlaku tansih lawan sing lemah. Mirip Ida sesuunan minangka ngicénin dadi warga ring Ida sesuunan. Ida kemawetaning jeraga. Kan pengatur di hati kabarengan. Nah, mirip doang mahawin. Jak sing pegat-pegat. Belum dalam ini tadi kegering. Waduh. Ayo, kita semua. Ayo, walangan tiang-tiang. Nggih, percaya sampun. Sing ada lain genah ditu di Pangulung Sétra. Sing ada daging-daging sama itu sesuatu. Nitah nanti tanda ada mati. Pang kemu jaga. Pangulung Sétra. Jawanta sairing. Yén suba ketemu sinatria mawon. Mula nah, mélani jagat, mélani panegara, mélani panjak inggih patut. Nah, wénten kami punika Gusti. Mula misadia, maladi pakuatin sami aturi kalani lanang. Yén suba mélani jagat, mélani rasa dadi cau. Kemanjang mélani. Anu, tapi salah kali. Ada lantas kami pulang dari Raja Raja. Mula misadia maladi sakali. Misadia dadi sakali. Yén pulang kami, dadi marang sakang bumi. Anu, kami lara. Ini menika raris getih manunggu Gusti. Mon mati ada kalah ing senara. Dadi mbok senara. Pang sira lantas nang. Pang prasida awit kasukertan. Kawéntenan jagate. Inggih berarti semanten pamit. Iya. Iya. Ya, keras maturnya. Panjangan sakit kuning miring. Ya. Nonton nasuwi lemah pun sira kaya. Tapi gelis pamargin Palungguh Gusti. Emon, emon, mangkel, saksa. Pamargin kénkén cara jukung ngebak layang. Jak mesret. Luwir mrega mabarak kuat mawan kanang. Kénkén, kénkén rajang alasé melaib. Wih, jak kéweh ngubar. Kéto pamarginané Raja Ratu. Wus mati mati. Murwantri kanang ancak saking kawasan. Sumber lengkap sané mangkin mriki. Ring ancak-ancaking sétra. Wadian sumian aku ibu kanang sétra. Jak suwun sepi. Sehusen sétra. Ya. Samar-samar dadi hana pun kawis. Saru-saru lagi ada nang luh. Nang luh, nang istri, salam balik. Sama penyanyi ini. Lah, wala kaya depan sana. Anu, ya tuh malam. Sang Priyata Krimanila mengagungkan panjenengan. Bani, bani, imanika. Nah, yén di Wantara, sira anak buka déwa sareng kalih. Jog ada dini di tengah semua. Apa boleh ada dini di tengah, apa sekarang? Yén di Wantara, sira, sira anak buka déwa. Iya. Nyén menang masih. Ané teka matakon, nyén koné ané ngelah umah kéto. Sakonén macelep patut ia matakon, nyén ja ngelah alasé, nyén ja ngelah sékerané. Nah, nah, kamu mana? Ya. Mana sini? Déwa. Sakami wau prati ring tenganing sékera. Iki kanan maka nguasa-nguasi ring anak sékera matang. Manda tan mawalik ring kanan krama. Ingsun natanya rumun. Apakah kita susramanmu mapurana mapeoken? Menawi saking jeroan tua kita. Sapa sira kang namanmu? Ring endi prayojananmu? Apa pamintanmu ring kéné? Kuning ayam, kuning désa. Yé. Wong pawitri atur imanika. Déwa, déwa. Aja nyunyur manis kang semi. Cang mula manis kenyam déwané. Aku urun kowe paraya bagus yatrawan. Mulut kanu kanu. Bina aku alih-alih. Mereka pati atau malah di kanan kali itu. Sing jagele. Tiang wantah ati abang wijang. Puriné ané ada di Kalingapura. Janapati. Yata mangaran sira naprayana patih madu kang kandungan. Yén kuat, wastan titiang sing adané Prakyana Patih Madu. Wala. Menawa tan siksa karma tuang yata tentang wakyat. Ida wala, ida pinaka anguwasa. Wasita yata marwati kana penasaran makanya. Iya, yén sing belih mirip dong aku, ané ngelah, oh, widang. Ya. Mula saja di jagat yata ané madan pah-pahan jagat. Rata yuga dua pada katai mati. Kali cemara yata kekatan. Mula saja ada ketekan mirip ada di mata kali Semara. Mirip kali kata kali kala. Aku diatur di kepala cipta. Ah. Yén suba nemu kali Semara guminé, liu ciri-ciri. Ngada jelema ngangken-ngangken ngelah. Om Pawitri Sangapa Yata Kalanata. Ayo kita. Waniya tumapah kiatur lawan sira pati. Cara kacamata aja, abang bicara. Mula kéné, mula nénéng ngaling-ngaling dini kang Ingapura. Kali ngiwasang manusa. Kali ngiwasang manusa. Déwa katon tan lungguhun hyang-hyangé sira Radén. Oh, bisa tawon. Déwa. Mangkin ulun tan akué wejan di kita, bén-bén di kana kaman ulun, ha? Iki maka déwa déwatané sétra banda main. Iki sampun déwa déwatané sétra. Yanano ngalaraken pangesengan ring Kanyang Sétra, yén ada nang abet, ingsun ngaksi pun sira yai-yai. Yanano manusa angapak-ngapak ring kanan telenging sétra, ingsun pawéh pinanda maka marani. Yén ki mula sira. Hyang-hyanging Durga Bhairawi prasa. Cicing, cicing. Cara satuan kena. Beli kawane kali terlalu. Bilih-bilih akué para mata tingkat. Oh, mata, mata. Para mata ya temarwan kana kita. Ada. Yén suba kali segala, segala. Duh, liu anaké ngaku-ngaku déwa, ngaku-ngaku lantas titiang tapakan déwa. Kéwala sasana né ngaku-ngaku. Nah, kéwala sasana né amok sing lantas ngamok pisan anaké Ratu Déwa. Akué piatu anu. Asawa, abusana sarwa. Kéwala semua gimana, gimana. Nah, bangsa lantas calon. Muka warna dia calon. Putih, dia kulit, kéwala tengah, anu jejak semua. Mara sama. Wonten ing kanan manusa mangkat sampun weruh ri. Inggih sira yang maha. Bilih, bilih, usada pansi. Wéda sampun. Yén kéné lantas déwa, sing lantas déwa, déwa. Oh, kau istri duwé. Nah, déwa, déwa, nak istri gedé, anak déwa, déwa. Mau namu kita tak apa kasta. Sing ayolah, betul. Amun nyuruh kuat jeneng. Tuh, yén kéné. Payas, kuat jeneng. Ngaku lantas déwa. Ya, dalam paning sarwa besar. Yén bisa nawa jeneng. Sip, sip, bos raden. San-sanian wong gila. Aduh, yén bisa nawa jeneng. Tepuk kita. Aduh. Deng, deng, cara dagang ngobrol. Sip, sip, bos raden. Nah. Yan kita boleh. Loh, kita pada ampun lawan sira. Mirip ayah pasar. Mirip sing idang di sini. Wah. Kemudian saya saut. Yén kéné manusa di mercapada, Sang Hyang Aji Saraswati turun mitutur ring manusa sing nyanusa. Karena manusa lamun turun tanpa sastra mau cemikang wedana. Apin ngredét nyén sesocan ya. Apin luung nyén pepayasané. Yén sing bisa narka saking kepilingané ngamuk. Nirdon, nirdon madan Janapati. Patih Sang Kalingapura. Nora. Mula kéné mula pemimpin kami. Yén ada séksén pos ranting kadéna wong sudra. Yén ada mecas, mutasi ngaba kopang, to mirip ya ora Betara ini. Ngaku patih kenawan Betara, nyekala Betara sing ada nang ibu, yén kéné perah manusa. Jengah ilang ring asing-asing. Sira patih matur ibu sampun datekan wahana. Tuh, iya nak lo, nak istri, bang, raos liu, raos. Iya, namun yang matur dewi, sira yang tunduk kelawi turun jatuh lawan tanah. Nah, iya nih mula saja. Gitu, Betara, Betara yang paling lo, mikir-mikir sing. Sayogyanya. Percaya tadi kepada Dewa kali mati. Oh, kalian kebiak barang ya terima kasih kanan jagat. Lawan jagat. Biasanya yang pun partai gua didendam. Rahayu begini, ini dong ada patih. Jangan kebiak barang dari jagat. Sudah pikiran. Ayo kita angkatan langkah kembali. Lapang berarti melawan utama satu kamu lapeng pamrih dadi di kanan tu manusia. Nah, ini kuat hati. Mau disebut dengan alang-alang kaki pematin dan rakyat mati. Mau gitu loh. Menawa kita luh ring atur satu kami atur. Yén iwadah bumi dados, yén napi genah. Sampun satu. Lén bobo maksa, susila tantimu, nagih kumala sada. Nyén ke ngemah. Jo. Iya. Ya. Patih madu kita. Menawa kita manut tanpa guna dilakukan. Kita makan tanpa guna dan anu. Minta kabar Gusti Patih. Yan mengkene yata kawatan mati. Oh, yata sira. Yen kene kari daging ten pawacanan. Oh, dan manawuh itu. Kowe parayo aming pola terjadi karena kau sayang sira. Yang nak lemah sing pintu nak. Hah? Ada kene-kene sungsung di jagat teh. Betara nak pintu nak. Ibu di sini sing bisa. Ayo, aku karasan. Nah. Di mulut bebaya orang lawan sira. Nanti. Ngomong anu kasih. Wah, itu siapa orang mati? Anina yakin di koraman. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Sampun sida pun panjenengan kaki menang. Kan perang sujud, kan perang sujud. Apen ci sing nemen, nyak ci nemen, masih tumanda sada ingsun di ayo Allah. Oh, iya. Nah, iya. Oke, kalau ganti di panang, kalau mati, kalau sama, berperayaan. Kungkon munusa, kalinga kuwon. Mai nyitang to, iya dini. Yang kene, yang lain keramannya manusia tanano, darmanta di tanah. Yang kene manusia apa orang darmanta dunia? Ibu maraga pradana. Tan sida tunggal di tanah kesaktianipun, tan tanano yang yang sipun tanah cemana. Sing idang yang dene mradana titiang ngelih maraga kesaktian. Ida Betari, Ida Betara. Ida Sang Hyang Kala Ludra mipraya tumuju ka tanah sampurna. Inggih, Nyai. Iya. Awak ada sisa aku pesan. Nah, sing kéngkén. Yén mula belog, orah kén belog. Yén puan ajah-ajahan ini jani kebicara orang. Melah inget ini. Melah Ida Hyang Adi Guru. Ayo, Ida Pariyatna kita. Sida pawen purusa sakti ayat iki. Hyang Hyang ing Maraga Berawi tumurun ri kanang Maya. Nyekala, nyekala yayat iki Hyang Hyang Betara. Manusa rikana maya pada kaslimur dening rajas tamas. Tan tinuda ring lisanan Hyang Betara. Tan tinuda rikana katua susila Hyang Hyang Betara. Didina mangké sida Hyang nglehaken kawisésan. Adin-adin mocan makejang, disubané nyai jauh nyamper ring panugrahan. Eh, jadi kebiasaan nyai to. Tambah-tambahan mbok nyai nah, tambah-tambah. Ajak! Ajak bersama Sang Hyang Kanda Empat. Dini sida. Sairinga kita ngrehaken kawisésan. Prit, mau teka né. Prit, Prit. Dulu bocil, dulu bocil. Kamera kok. Mantap, mantap. Jangan lupa subscribe. Om Swastiastu. Rahajeng peteng niki semeton titiang. Inggih, suksma niki ring semeton titiang sareng sami niki ring Wunasa. Taler Ida Betara sané sampun suéca. Niki anak keterangan niki sampun dah wau sampun. Titiang niki, karena niki semeton ayah niki sekolah calon arang niki. Niki wénten niki watangan atah, tapi mangkin atah. Niki ciri, niki kodo. Mangda daya ané matah nika mangda padem. Kawin tuh. Bangké nika kan padem. Tapi masuk bangké padem ya. Tapi niki kan ya bangké sedeng, tapi mangda mangda boya ané, boya-boya ané jelék, ané matah-matah nika mangda patut, mangda pang wénten malih bedaya ané usang-usang. Niki sampun becik mangkin niki goni niki wénten kayu, nggih, kayu, kayu, kayu mangda becik, minyak bungkul mangda becik, masolah. Mriki sareng sami nyarengin, nyingakin sesolah niki mangda masesuluh, mangda masolah becik-becik. Yang niki. Nggih. Niki titiang mangkin, nggih. Nyarengin semeton riki mangda riki berbagi dan ring calon. Napi niki boya ja wénten sané unik pisan, wénten, wénten ya titiang sané ya. Niki sami wantah lemah adah niki, nggih. Mangda pang wénten malih tali usap-usap. Nggih, wénten saking mangkin, tapi nika liak. Liak nika wénten dasarné, wénten penjelasanné. Dasar nika diri aksara. Aksara nika boya ja bobo ring sastra. Ana cara purana suwala, raga boma, puja wela. Yén pun pang becik boboné jaya, mangda pang padem umon, mangda pang ten jaya. Nika sampun mangda pang ten majaya-jaya, saling jaya, cara bobo cara niki, cara celuluk niki. Stres kénten. Nggih, lelah réngal nika, nggih. Maka mangkin ningen kayuné. Wau wénten ujan tapi ciri mangda pang mangkin di calon arangan niki. Ning dumun, nah, wau cerah, wau galang. Kan dados galang lengar, kénten, nggih. Nah, niki wong aku panguning, nggih. Nah, niki mangkin yén wénten sané uning, nyalané pun liwat. Ané siap dulu orang jano mangkin dados mriki. Mriki niki pintu anak mangkin kalih. Nah, nggih, titiang sampun uning ring kadi wénten sané sampun kandang domin. Dan dia sira, tiang mungkin dan tiang tapi namanya karena niki sampun suéca Ida Petara. Sampun lugra niki sareng kalih. Nanang istri. Nggih. Sampun las jaya niki kuas, sampun becik atur ayah niki. Yén wénten, ané uning nyalan aji pangiwan. Napi malih madasar panglugrahan iring mungkin mriki. Nggih. Udah iraga niki manusa madasar tigang genah kayuné. Déwa ya, manusa ya, buta ya. Yén buta niki sepeten tanah. Yén déwa sebut langit, yén wénten pakayunan sané kebutan, mangkin dados beki rauh. Ya wénten, peluguran Ida Betara, Betara Sakti ring ija jadi wénten, malih mriki dados. Boya kita nyapa kadi aku titiang nak nénten ja uning napi niki wantah titiang nyalané ayah-ayah Ida Betara niki. Nggih, amaneka mantap titiang atur. Titiang. Sareng iraga sareng sami niki, sareng semeton titiang nunas ring Ida Betara Sakti, mangda kalugra jagat niki. Mangda jagat gunasa, mangda maguna sesana, bénjang pungkur. Asapunika titiang atur, titiang, sida antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Yén dadi, kawéntenan dadi jagat, sananglah Palungguh Gusti, alon-alon mapikayun. Nah, terus, Iya, ning sampun ngiring dadi linggih Palungguh Gusti, dok kapan dicatur? Ngiring. Dok kapan? Wah, dong, udah pati natak sepi, suisin sedrone. Sing cingak sareng Gusti Patih. Aduh, tidur mirip ya. Don, tepuk tidur, api ini. Biaya itu. Wan, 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 tuh, itu kalah di kalah tuh. Nah, ini sing jadul nih, mulu mirip penantian. Tapi cara itu ada sabda ngawang-ngawang. Kadi muncaran Sang Hyang Aji. Nah, dong, matemah api makebot. Yén mula saja penantian anak iluh jegég, anak ibu dewa. Wah, yén apa itu? Wah, wonten pati kanang tongos pilaten. Cik, wah, pati kanang upaya. Nah, ya gedéngan bobané ini, gedéngan bobané ini. Apa mirip kebiasaan nih? Oh, itu nama, itu nama. Oh, ada lebih payu mikir. Patemah yang ini parawi. Patemah aku turun campur tali. Sasadi. Kadi bani anak ibu kowe dewa. Madu-madu niki itu yang Betari. Mirip bebak. Bebak mirip Siwa Dwarana. Kajian matur kamu ya tekan matur. Saja mawi sesa. Kajian Surya Mata. Iya, raos lantas. Buat tapi penyingak anak ibu dewa. Kadi Surya Kembar kawisésané. Limbah kali. Wah, titik, titik, warna pun. Dong ing lidah. Nyujuh tanah. Rambut tiba. Siung tua surat saling sinu. Aku tak satu. Dong siung nih. Cara naga taksaka nih. Oh, kalau saksi. Saksi. Aji! Déwa, Déwa Patih, madu pangaling-aling manik kandang, kaling ngapura. Tan maweruh kita. Sira ning ngarep tika. Wani kita amar saja. Iki natanana siksa sira Yamini Bhairawi. Sugra titiang ocah kanti kal pangucap. Sang Patih anak ibu déwa. Mirib déwa sing nawang. Nyén ané arep déwa wani buka danu. Sing dadene. Itu Hyang Durga Bhairawi. Natang surut-surut sumang karangate. Nah, sing surut-surut sombong. Sokalin kita angkat-angkat sira Hyang Durga Bhairawi. Bani-bani ngaku dadi Durga Bhairawi. Wéla. Sapisanan Déwata Rama Sangga. Weruhaken turun ngene. Mati. Ganti kita campur. Enak. Bentor makena sira Yamini Bhairawi. Ayo, kita begitu. Ayo, siapa tapi ni apa sira? Luwih aku apa ini ada kawan. Jangan sampai ada di jalan. Nah, sampai tak kena anak pusaka tu. Bentor makena sira Yamini tu. Ayo, jangan kena pamulih. Dong gégék, dong morin matulak walik. Menawa kita tanura. Setera karena mayu. Pinaka sakananmu sira Yamini Bhairawi. Nah, mirib anaké buka déwa sing nawang. Setera karena mayu, sira sané wasa-wasi. Bonéng tunggu anak wékanan, pramila wékanan jangan ayo. Soalné buta budi kala kali bersama. Maka ancanganku sira Hyang Bhairawi. Sami, sami buta budi ini wantah rencang linggih kita mriki ring setra. Yukti apa kekrupan tu menanti. Nata mereka kali pemula. Kewala. Luwih polah dan luwih hati mertobat. Jaga sehat aja. Mula bagus, mula dewa. Kéwala tingkah sing anutin kadi linggih Sang Sinatria. Wong preman banget. Sayan, sayan aku. Sayan, sayan aku. Ya tukang wakian. Yang sana liunan, masuang laos. Ada apa? Ya. Tumén kéné sing kasil ngrega pati, marwat jagat kali menang. Sing kéné. Menawa kita makan kamu, apa ya tuh piwaraning Sang Pasinatria. Pasinatria takane. Iwan Hanuman wani abena pati di kahanan kanan. Anamaken satya wirkuta yunta pantas nama Pasinatria. Bener. Yang ini kamu. Tanggal larang. Tuan Pati ya. Tuan Dana Pati yang dipatut ke dana. Ya, aku tadi sama kamu. Kulit ponakan siri yang ini barang. Anggon gesek ibu pahlawan Sriandi. Ayo, aku pecah nganti-nganti. Ampun, kalau berkulit kerayu, bangkal. Ngiring pada sambung angkacuk, yén mula jati-jati mau susah. Terus. Aduh, tadi sama kamu. Gusti, alon-alon. Wawané malih, wawané. Nunggal sira Sang Hyang Tiga Wisésa. Kata tubuh perasaan tu bersama. Wah, sumiat mati kalasimur silatian. Wijaya. Kasor Gusti Patih. Wih, Rati Mawisésa. Rati Mawisésa. Kemana paduka samuakena? Kasamuakena yayat iki sira kayana patih. Lakuan turut prasana. Oh, sarwajeng sarwat mawani atur kimani. Mangda ledang, Palungguh Ratu mapikayun. Duang titiang wantah. Antrian tuhu, tuhu bosen. Mangda dewata ngatur kimani. Wiyati. Mata kasih. Pusakanku. Apa tuan pelatihan malam tadi kata. Dia semua tadi. Percaya yaya teki antrian tadi. Musim waktu yang cukup. Ini sekali puniki aris kawéntené. Palungguh Ratu wantah. Yan kapilih dadi. Anu yata pamitan pun surakian ati. Lawan yata. Yéning sané mangkin wantah wénten kadi pinunas. Titiang inggih, ya aduh. Panatan. Akan pecah akan ulun. Apa yata. Kayunan séda Gusti Patih. Manut, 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 Déwa Patih, Patih. Mabener duwé pati ri polata. Aminta takena sirya. Apa nimitanya? Mapan. Wadah kadi kandang panjangku sekaya man kandang betul. Tan sida. Tangan kandang yasa, kandang yasa. Tuh, nimitanian silih bodo. Bodo kandang lebih setel. Ibaraya aminta kena watak kandang wong kabeh. Iya, ning wantah bagus. Sapa medal palungguh Ida Hyang Betari wantah duaning para panjake. Nénten prasida kadi ngambek nang Sang Hyang Agama. Nika mawinan kadi jengah pakayunan Ida Hyang Betari ngelunaken kandang jagat raya. Manawa kadiang palang itu kalaku-laku, anu maring kandang lagi setra. Manawa pangawé apa ngandika, kenapa istana akan kelawan sini? Yéning wantah dados, men anake buka paman, rauh main lantas ke tengahing setra, men apa mirip kelada alih. Kesaktian, kesaktian yayat iki, sila. Para kriyana mantu kraya kumat lawan langit di paku. Sugeng jejak ing Aksi, aksi, aksi semua lawan Sri Betari. Dengan kita kada lawan Sri Putri. Aku nimi tani mati. Inulun karana kata. Wakil yatma tenang tenang. Mapan kaderahan kang kami itu. Wah, kelingan yang tadi menganak-anak jangan kali. Ada juga pati kadang sanang sirung makan. Lawan hati sida. Mulut. Winaka. Wong mulut pati. Wong mulut. Wong mulut pati kadang serana. Nénten wénten yos pamrih. Nénten wénten yos pamrauh ring tengahing sétra wantah sané mawasta Kumala Sada. Duaning munut dan titah del pangucapan sesuunan ring kalimu. Déwa. Mangda dinten itu mawon. Hadiah para di kota ngawe ngiring. Pangawe marang perikanan kalimu. Wah, enak aja. patut sida sirna. Anyunging sarana kadang rana masuniang. Wah. Sampun, jelas jangan sira priang. Ya. Ya, kapilih pati aku. Lah, diwakaken dadi anak. Lamakana ora samu pati anak. Sida matapaken pati pintu. Wah, hebat itu anu. Wah, Begawan, Sri Begawan, Begawan, kelima puluh. Mangda nawi pandang yadnya, om lempoh cakat. Mangda tindin di situ. Sahana di kandang beranu anu bohong di kandang pengajian. Oh, dan kemudian pada sukses wakat, orang sukses jatuh lawan saya. Iya, insya Allah. Ya, boleh makan lah, enak, gimana itu pada lebu? Warung ada kamar rencana. Karena kamu udah begitu. Lurus, lurus, panjang, bijang, panjang, lurus, pada mau gerak, masuk. Sang Hyang Iswara, maka saktining sira. Laksmi Déwi Nataran. Malikamang laksina. Aweh aku, Balinura Malikandang dalam tungked. Umeling aku dening buta Banaspati Raja. Sang Hyang Brahma Prajapati tansah maka sakti kusila. Umeling aku dening buta lemutane. Tansah. Aweh wara nugraha kawan sira Sang Hyang Maha Dewa. Mari kanang utara. Umeling aku dening buta jauhan. Aweh, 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 sida kawan, sida sang hyang. Tenang dulu. Aweh, tenang, mari tenang. Riwus watek kadi kandang waduan putra sama berarti. Wipraya, ameka cinta kawan lima.